Меркьюри. Доп. Айтсам Болтс, Бульдокс. Гол. Жарайсы. Я. Доб ойнағанда жақсы көрем. Жалқау аспанға тәрді. Қош келдің біздің қалаға. Кесір Робби жол кесен онда. Келістіңіз барапа. Еріншектер елі. Еріншектер сайысы. Ойын барған сайын қызып келеді. Десе екі-екі. Ойынның аяқталуына небәрі 10 секунд қалды. Қайтып жеңіске жетер екен. Әзірге төп баспай тұқиын. Ойыншылар қақпаға жақындап қалды. Гол! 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 Тағы соқты. Гол! Жарайсын! Гол! Тәттібек, сен мені алдақпайдың ба? Я, Қараубек, өзің аңқау екенсің, маған сеніп қалдың. Бізде мына ойыншылар сияқты футбол ойнаса қайтеді. Қалай ойлайсыңдар? Я, біз бұл ойынды еріншектер сайысы деп атаймыз. Я, я, жеңген топқа алтын кубок береміз. Және бір тілегін орындаймыз. Не, кубок дейсің бе? Керемет. Дабыл қана қал, Қараубек. Қане іске кірісейік. Жақсы. Милфорд ағай, біз жалқаулар қаласында футбол жарысын өткізейік деп ек. Бұл табылған ақыл екен. Қаласыңдар, мына кубокты бере тұрайын. Алтын шағай, ол алтыннан жасалынған ба? Қараубек, тас алтыннан жасалған. Ендіше мен топ капитаны боламын, достар. Себебі мен футболды жақсы ойнаймын. Аяқ киімім де ыңғайлы. Қараубек! Көресін осы спорта құстан көретін болдым. Өзі тұрмағына қуыршаққа да шаман жетпейді. Мұна кітаптағы барлық амалдарды жасап көрдім, бірақ еш қайсы жүдік аспат. Спорты құстан қалай құтылсам екен, басым қатты. Ағадам болып ендім, бірақ ұзан ештеңе шықпат. Динозавр! Айқалып кетті. Айтшы, Қараубек, сен футбол үшін менде жақсы ойнайсың ба? Әрине, Тәттібек. Білесің бе, мұндай аяқ киім мықты ойыншыларда ғана болады. Керемет! Керемет! Ұстап көрейші! Жақ, жүр, сыртқа шық футбол ойнайық. Мен футбол ойнаудан алдыма жан салмаймын. Кетті! Алақай, біз футбол ойнайын. Алақай! Бәрібір мен сияқты ойнай алмайсыңдар. Жақсы, мен қақпашы болам. Төбелес пе ойнаңдар, жарай ма? Көзің құртуым керек. Бұл жолы не істесем екен? Таптам, Карило. Енді қайтты, бұл ойнаңдар түк шықпайды. Қане өнеріңді ортаға сал. Енді сөздік кезегіңіз, пысық күл ханым. Жақсы. Маған қарап үйрені бал, Тәттібек. Жақсы. Қазір мен саған қақпаға допты қалай кіргізу керектің көрсетемін. Алдымен допты мұна жерге қоямыз. Сосын, міне, бұлай, Тәттібек, жолдан бұлай тұр. Жақсы. Бар күшіңді сал, қане. Ал... Стефани, дайынсың ба? Алға! Есік! Есік ашыл! Біреуге қауіптенді.
не болды? Керем мен. Абайлаңыздар, доп бір жаққа қарай ұшып келеді. Спорты қыз, алақай. Спорты қыз көбік бөлініп қалған жоқ па? Уайымдамаңыз. Алақай. Алақай. Ендігі жетпеген сен едің. Керемет, футбол ойнап жатырсыңдар ма? Я! Еріншектер сайысына дайындалып жатырмыз. Еріншектер сайысы? Я, жеңген адамға мына алтын кубокты береміз. Алтын кубок береміз және тілегін орындаймыз. Не? Алтын кубок? Қайтсек те оны алуым керек. Қараубек, допты тепкен кезде абай бол. Жақсы спортты қыз. Сау бол! Сау бол! Сонымен кубогымыз дайын. Ойыншыларымыз да дайын. Олай болса вақты созбай ойында бастайық. Алтын кубокты біз аламыз, осыдан көрде тұрыңыз. Е! Е! Келіңдер, ойынды бастайық. Достар, ал қарсылас топта кімдер ойнайды? Енді қайтып. Қарсылас топ дейме. Ол жағын маған тапсырыңдар. Іске кірісетін уақыт болды. Алло? Алло, менің аты жөнім Серджо Роналдо. Дүния жүзіне әйгілі жаттықтырушымын. Менің бір ұсынысым бар. Еріншектер сайысына менің де тобым қатысса қайтеді. Бұған қалай қарайсыз? О, жақсы болды ғой. Ойын сағат 2-де басталады. Күтеміз. Кездескенше. Керемет! Я! Балалар, қарсылас ойыншылар табылды. Алақай! Ендеше жаттығайық. Я, жақсылап дайындалайық. Неткен ақымақ едім. Ойыншыларды қайдан табам? Мұнас несі тағы? Тоқтай тұр. Маған бір ой келді. Іске кірсейін. Олео! Олео, олео! Олео! Бәріміз бірге! Олео! Олео, олео! Олео! Бәріміз бірге! Жаттыққан егер сен жамар боларсың, жанығып өсіп доларсың. Спортпен шұғылдан мақты боласың, жүлдеге бар ғой таласың. Жеңіске жетейік бәріміз. Олео, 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 бәріміз бірге. Олео, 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 бәріміз бірге. Қуанамын мен, қуанасың сенде, арайлап атқан күнге. Құзылайық алға, жеңіспен оралайық, өзікі болсы жүлде. Жеңіске жетейік. Я! Қане, қане, алға! Олео, олео! Енді жаттығу жасаймыз. Секіреміз, секіреміз. Аяғымызды бүгеміз. Қолымызды көтереміз. Әрлі-берлі сермейміз. Секіреміз. Секіреміз. Аяғымызды бүгеміз. Қолымызды көтереміз. Әрлі-берлі сермейміз. Жарайсың, достым. Па-па-па-па! Алға! Олео! Олео, олео! Олео! Бәріміз бірге! Олео! Олео, олео! Олео! Бәріміз бірге! Я! Айтқанда, Роналдоға телефон соғып, нені тілейтінен сұрайым.
Алло, Сонымен, бәрі дайын балалар. Я? Раталды мен оның достары Спортагустың бұлғаладан бір жола кеткенін қалайды екен. Не? Я? Не? Я, ол Спортагусты жек көреді екен. Өкінішті. Жоқ. Достар, біз бұған жол бермейміз. Я? Ол үшін жақсылап дайындалу керек. Олар футбол жақсы ойнайды. Ал бұл ақмақтар жоқсы кебуді білмейді. Қорқытуға басқа ештеңе білмейді. Маған бір ой келді. Әлгі балаларды қорқытып, сәлесін шырса көздерек, қашып бетеді. Сөйтіп, алтын кубокты маған береді. Ақыры Спортагустан құтат болмау ал, достар. Уақытты созбай ойында бастай берек, Күлханым. Бәрдай ма, Милфорд? Сағат өз орнында, кубокты өз орнында. Келдер, қалеске кірсейік. Қазықтың көкесі енді басталды. Бандар, сыққа шыңдар қаре. Қайнен яқтырсыздар, бандар. Бар-бар, яқтырсыздар. Қаса яғында. Бал, бар. Қане, қане, бар. О, жарқырап тұр. Балалар көрінбейді қой. Өздері қайда жұртты кешікті қой. Сәлем, мен Серджи Раталдыман. Ертектер мен сайсуға келдім. Бірақ олар көрінбейді қой. Олар әлі келген жақ. Кешігіп жатыр. Бірақ ойынның басталын әлі 5 минут бар. Жақсы. Тезірек ойын алаңына барайық. Е. Стефани, сен тәтті бетке қағанды. Ептілек сұмын қой жарайма. Дұпты қағасы. Қош тәттібек мазамдалма. Спортагус үшін бар күшімізді салайық. Тәттібек неге түрте бересің? Көмек келсіңдер! Көмек келсіңдер! Көмек келсіңдер! Роби, роботикыз мені қолып келе! Біреуге қауіп төнді. Алма! Достар, енді іздейміз. Достар, спортзалының үшіне жасырнайық. Жақсы. Келіңдер, тезірек, достар. Тез етіңдер, қазір құмжықтар келеді. Мына жерге жасырнайық. Жерге тығылайық. Спортзалы? Қане, достар. Қош жерге тығылайық. Достар, сендерге не болды? Әлгі құмжықтар бізді деп жүр, Спортагус. Егер жеңір қалсақ, олар сені бұлғалыдан қуып жібереді. Тәттібек, айғайлама. Бол. Сәлден ейін ойын басталады. Я. Егер біз бармасақ, қарсылыс топ жеңеді. Я. Ал сенің бұлғалыдан кетуіне тура келеді. Я. Есті жоқ қойайы. Достар, маған бір ой келді. Келіңдер. Я. Доп, ғана қай. Я. Ал мүмкін. Доп. Уа. Ала қай. Ұста. Алайқа!
секундтан кейін, ойын басталады. Уақыт созбай кубокты бере сау. Ну, болғанша. Спорту күстау бұл болдау. Я. Қане. Еріншектер тобы ойынға дайын. Не? Сен? Тамаша. Ойынға дайынсың ба? Мен бе? Жақ, мен бапкермен. Қазір сәлік қатар. Қазір. Қабиет қайтым. Ойыншыларды қайдан табам? Таптым. Бәр. Енді оларды үшегейін. Керемет, Роналдоның тобасы қадай дайын. Дайындалдыр. Бір, екі, үш, бір. Ал енді жүгіріндер бір, екі, үш. Алға. Ендіше ойынды бастайық, алға. Алға, Спартакус, алға. Қане орыңы сасайын беріндер. Бірден нөл. Қуанышым қойнымас яремес. Есеп бірден нөл. Жарайсың. Қане? Жарайсың? Е. Алақай! Мақсатыма бір дамат жақындық болдым. Есеп бірден бір. Ойын барған сайын қыз көлет. Қане, сатайын бәріндер оның. Я қол шырайсыңдар. Милфорд, есеп екі де бір. Еріншектер тобы артта келеді. Алға! Алға! Я! Жоқ! Милфорд, есеп тәңесті екі де екі. Жарайсың, Спартакус. Қуат көз таусыл парат, күшіне болайын. Сенімде! Шыдам таусыл Спартакус алба жейсіңді. Я! Рахмет! Әкінішті, еріншекті тоба бізден жеңіліп қалды. Құттықтай мұны Роналдо мырза. Қане кубокты бер, сосын тілегін орында. Қараңыздар, хат келді. Не деп жазылыпты? Жоқ, Спартакус иесінен танып қалып па? Оған біздің көмегіміз қажет. Ойын алаңына сеніш берейік. Бізге қарағанда футболды жақсы ойнайсың. Иә? Жоқ. Стефани, мен сендер ойлағандай жақсы ойыншы емеспін. Мен сендерге өтірік айтып қойдым. Қап, енді қайттық. Біз жеңіліп қалдық. Стефани, сенде жақсы ойнайсың ғой, өзің барсаң қайтеді, а? Жақсы. Алақай, алға, Стефани. Маған сенің көмегің қажет, Әттібек. Айтсаң болды, қорықпа. Сендер. Ая. Стефани.
Фильм Казахстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша.